Unxibe lo shoti apha igama lakhe nguBhuti Mandla Kayise. Yindoda elapha eNU2 eNtsane kweli phondo leMpuma Kapa. UBhuti Mandla Kayise imonti yonke iyamazi kwaye uyazilolonga apha ezilungiselela imetshi azobe enayo kule veki izayo ngoMgqibelo neza kube itakisa intlantsi kwiholo yoluntu i-OAEA. Umfana usecaleni kwakhe unxibe le bhlukhwe imsobo. Igama lakhe nguBhuti Mthokozisi, ngumqeqeshi wakhe. Umqeqeshi wakhe uthi hayi uyalijija inqindi uMandla Kayise, uthi idyani yenza le nto. Uthi nantsi into endiyaziyo ke mna ke idyani ingabi nenqindi elithambileyo lingathi yintombi ibibetha umntu ngesihlahla ibe isithintini ithi jiji inqindi qha. UBhuti Mthokozisi uthi unethemba lokuba le ntwana uMandla Kayise iza kuwuphumelela umdlalo wayo ngoMgqibelo. Amadyani amaninzi apha kwindawo yaseMonti ayonqena kakhulu le ntwana uMandla Kayise. Yho, ndiyawunqena lapha yalibetha inqindi. Yho, ndiyawunqena lapha yalibetha inqindi. Le dyani uMandla Kayise ithi xa uyindoda kufuneka womelele ungabi libhetyebhetye ngoba uzawuveske uthathwe isibe sisigculelo kwamanye amadoda xa uhleli nawo. Uyambona nje umzimba wakhe ebelolongisa le dyani uBone Crusher, le inxibe le durang ibomvu apha. UtaBone Crusher yena uthi akaqinisekanga ukuba uzawuqhuba njani uMandla Kayise ngoMgqibelo kulaa metshi yakhe. Uthi uMandla Kayise ingathi akanawo amandla. uMandla Kayise uthi ndiwagcinile mtshanam, yho ungazodlala, ndiwagcinile amandla am mhlawumbi ngalaa mini. Kuyacelwa abantu abangoobhuti bangabikho bhetyebhetye 1, bangabikho bhetyebhetye 2, bangakho bhetyebhetye 3, bangakho bhetyebhetye 4, bangakho bhetyebhetye 5. Indoda kufuneka ikwazi ukuzimela ngenqayi elangeni, yomelele. Fundani apha kule ntwana uMandla Kayise. Ndiyayisizela shem imbethi manqindi eza kujongana nale ntwana ngoMgqibelo kule veki izayo. Kuzawube kutaka intlantsi kwiintaba ze-CNBC kuChannel 841. NdinguThandeka Ndlebe Zerhumsha, ndise-NU2.